¿Cuántas bandas conformadas únicamente por mujeres conoces actualmente en la ciudad de La Paz? Bueno, hoy nos acompañan en Catrina Audiovisual The Noise of Sirens. Y bueno, vamos a hacerles algún par de preguntas para conocerlas más y conocer este proyecto tan chingón que traen. Y bueno, chicas, cuéntenos, ¿vienen de una tocada? ¿Cómo se sienten? ¿Con qué feeling terminan esta tocada? Estamos muy emocionadas, la verdad, el show fue increíble, el público, o sea, La verdad es que todo fluyó muy bien, todo fue muy rápido. El hecho de ya subir a un escenario, pues fue para nosotras como que un gran debut y estuvo muy divertido sobre todo, nos la pasamos muy bien. ¿De dónde viene este nombre tan mitológico y místico en una banda de mujeres, ¿no? Que le da como el feeling, el power. A ver, cuéntenos, ¿cómo se les ocurrió? ¿Cómo fue esta salida del nombre? Bueno, porque exactamente como somos una banda de mujeres, queremos hacer como que un concepto muy interesante, muy cool, que pues, somos mujeres, que las mujeres también somos músicos y que tenemos mucho talento y que queremos también como que otras mujeres se inspiren y vean que también ellas pueden, si les gusta la música, también pueden hacerlo. Y bueno, pues The Noise of Sirens somos, pues sí, aparte de que somos rockeras, pues también pues somos muy femeninas y sensuales y todo eso, por eso sirenas. Aparte de que vivimos en playa y entonces como que combinó muy bien ese concepto. Súper, y ahorita que hablas de la inspiración, bueno, se me ocurre, ¿no? ¿De dónde surge la inspiración de ustedes? ¿Qué las motiva a estar tocando, a sacar este feeling, este power que dices? ¿Cuál consideran que es una inspiración crucial? pues es que a mí la música, pues me hace sentir muy bien, o sea, desde que tengo memoria me encanta el cantar, el tocar un instrumento. Recuerdo pues mi primer instrumento fue la guitarra, más o menos como a los 7 años fue que a mí me llamó la atención todo esto. Y pues realmente inspiración, pues hay algunas bandillas ahí que me inspiran, así que dan, como que me dan esas energías de rock grunge o rock alternativo, todo eso. Y pues principalmente con voz femenina me encanta. Entonces, pues por eso la idea de una banda de solo chicas, ¿no? De que resalte nuestra feminidad y Sí, pues desde niñas, por ejemplo, en mi caso, yo, yo crecí con músicos, alrededor de músicos toda mi vida. Desde que nací, mis papás son músicos y ellos siempre tuvieron una banda y pues yo creo que yo me lo traigo y me gusta muchísimo la música. Por mucho tiempo yo dije, no me voy a dedicar a eso, voy a hacer otra cosa, pero no, o sea, está en ti, o sea, cuando tienes eso en tu sangre, no es inevitable. O sea, yo amo la música cuando estoy tocando o que estoy cantando, pues me pierdo y me relajo, es como para mí un escape también artístico. ¿Qué es lo que les gusta del instrumento? ¿Por qué este instrumento? pues realmente a mí me encanta pues el feeling que se siente cuando estás tocando un solo, es como una energía como que llegas al máximo, entonces es lo que me encanta de la guitarra, que sobresale esos detalles de la música. Yo el bajo pues es como también pues la base,
el ritmo, ¿no? Que se siente cuando estoy tocando el bajo y voy sintiendo el ritmo, que es también como que en combinación con la batería, no, pues se siente así como que súper rico, ¿no? El ritmo que yo puedo generar para aportar a la canción, a la rola. Porque básicamente son la base, llevan una base como muy sólida, ¿no? De la canción, tanto el bajo con la batería. Y bueno, me comentan, ¿tienen otra vida? ¿Qué es lo que las hace regresar a la música en este sentido? Por ahí, no sé, justo eso, que has tenido lapsus en de que estás en stand-by como música. ¿Qué te hace regresar? Bueno, de hecho, yo pasé años sin tocar un instrumento. Recientemente que me mensajé con Sasha, fue así como que de hecho le lancé como que una red, así como que a ver si, dije, ni me va a contestar, porque nos presentaron, un amigo nos presentó, yo le dije, un momento en mi vida en el que ya estaba muy saturada, muy estresada y así, dije, tengo que hacer algo que a mí me llene de vida, que me regrese a ser quien soy yo, o sea, mi esencia. Y dije, ¿qué hago? La música. O sea, a mí me gusta hacer muchas cosas como que tienen que ver con lo artístico, pero la música es lo mejor. Entonces dije, quiero hacer una banda, o sea, siempre tuve ese sueño y a veces como que lo dejamos como por ahí abajo del tapete, ¿no? Esas cosas, pero dije, ¿por qué no? O sea, ¿por qué no? Entonces ya dije, voy a buscar como que con quién hacer ese match, y ya le dije a un amigo, preséntame a alguien que toque, así que quiero ser parte de algo. Y entonces ahí fue ya cuando me conocí con Sasha, le mandé un mensaje y ella inmediatamente hicimos clic, o sea, de verdad inmediatamente así como que yo también quiero, y así. Entonces ya fue que empezó a fluir rápido y ¿cuál fue la pregunta? Yo no sé cuál fue.
Yo, pues desde pequeña me encantó la música. Siempre quise entrar a escuelas de música, pero pues no pasó. Entonces, a los 13 años me voy a un curso de verano y aprendo a tocar la guitarra y de ahí me agarré solita, ¿no? Entonces, sí tuve mis bandillas ahí en la prepa, un ratito todavía después, a los 20, digamos. Pero pues empieza la vida laboral, ¿no? Entonces tienes que vivir de algo. Yo quería estudiar música, pero pues tampoco se me dio. Entonces pues ya empiezo el mundo laboral, pues me voy como que alejando poco a poco de esto que me encanta. Y pasan los años, como que quiero retomarlo, pero lo retomo tantito y otra vez me regreso y así estoy, ¿no? Entonces llega un punto de mi vida en el que digo, la neta, ya se me pasaron varios años y no estoy haciendo lo que realmente quiero hacer. Entonces ya, aplícate, y como que me dije a mí misma, ya, ve por todo. Entonces, pues yo me inscribí en la escuela de música y estoy estudiando actualmente, de hecho, ya tengo año y medio estudiando. Estoy aprendiendo bastante, a diferencia de antes, siento que he mejorado. Y pues ya enfocada en esto, pues, tomé la decisión porque es lo que realmente me hace feliz. Estaba atrapada en el mundo laboral, infeliz, y dije, no, ya. Es mi momento de apostarlo todo, así. Realmente sin palabras, ¿no? Porque justo es esta búsqueda de la identidad y de lo que saca lo mejor de ti, ¿no? Y te conecta con tu esencia. En esta sincronía, bueno, ustedes, por supuesto, se han llegado a machear y todo. ¿Cuál es el objetivo que buscan juntas? ¿Sobre qué andan? Bueno, pues estamos como que a ver qué sale, ¿no? A ver qué pasa, pero todo ha ido caminando muy rápido porque las dos somos muy entregadas, de verdad, en eso sí como que hicimos muchísimo clic, de que las dos somos muy apasionadas, lo tratamos de hacer muy bien, porque esto también es de mucha disciplina, mucha dedicación, mucha práctica, y creo que también se nota, ¿no? Así como que cuando estamos ahí le echamos ganas en todo. Y pues gracias a eso yo creo que como que todo ha fluido muy rápido, muy rápido. Ya cuando menos me doy cuenta ya estábamos tocando en un lugar, y para mí todo empezó como que pues quiero hacer lo que a mí me apasiona, igual que Shasa comenta, porque ya estaba perdiendo como que mi identidad, así como que sentía que no pertenecía, como dice Sasha, ¿no? Estás en el mundo laboral y tú como que te vas abandonando, y dices, no, es que esta soy yo, soy bien rockera y así, me gusta la música, pues quiero darle. Entonces ahorita pues ya nos estamos así como que viendo en dónde tocar, en dónde nos contratan, también eventos grandes, conciertos. Sí, de hecho también pues la idea futuro es componer, crear nuestra propia música, y pues de momento empezamos con covers, así empezamos todos, pero sí, esa es la meta futuro, digamos. ¿Quiénes son sus influencias en esta composición? A ver, ¿qué hay en mente? ¿Quiénes serían sus influencias? Traemos mucha influencia, un estilo grunge rock, así alternativo, 2000ero, noventero, bandillas como pues el clásico Nirvana, con voz femenina está Hole, Garbage, Steelers, sí, la nostalgia. Sí, somos muy nostálgicas, entonces pues yo creo que también como que conectar con pues nuestra generación, lo que nos hizo crecer, sí, la nostalgia. Grunge, rock.
que gira en torno a la plática porque están en esta, o sea, cómo plantean sus comienzos desde una necesidad en la búsqueda de conectar con la esencia, y parte de conectar con la esencia es regresar a esos lapsos de tu vida, yo creo, ¿no? Que marcaron una etapa en ti, que marcaron tu etapa y que guiaron tu vida y también tu oído musical. Y ay, me parece súper fantástico, chicas. Creo que hemos realmente así como conectado con esta esencia profunda, así ya como de saber de dónde surgen las ganas de formar esta banda. ¿Y cuánto tiempo llevan tocando juntas la banda? ¿Cuánto tiempo tienen? Realmente no tenemos mucho, o sea, hará febrero, marzo, 4 meses. Ajá. Bueno, fue más como marzo, ajá. O sea, nos contactamos en febrero, digamos, y ya nos juntamos para ensayar en marzo, así que tenemos realmente 3 meses ensayando. Pues ya 3 meses en nuestro primer toquín, estamos súper emocionadas. Y parece que sí les gustó, porque la gente andaba muy prendida, andaban ahí bailando y todo, estuvo chido, la verdad. Y hablando de conciertos, a ver, ya entrando como unas preguntas atrevidas. ¿Qué les gustaría hacer en un concierto? A ver, ¿se han llegado a preguntar así como, o a visualizar en un concierto, en un toquín, hacer algo loco? No, pues claro que sí. Mi sueño de toda la vida es tirarme al escenario entre el público acá, ¿no? O también el tirarme ahí en el suelo y estar tocando con toda la energía ahí. Pues yo creo que también hacer un gran performance, entretener. O sea, a mí me encantaría que la gente dar show, así que la gente diga, wow, o sea, no nada más fuimos a escuchar, sino que estuvo divertido, estuvo bien entretenido, así como que no sé, algo de que sea dinámico. Sí, qué bonita forma de manifestar esta interacción entre público y ustedes, ¿no? O sea, es un feedback completamente que no es como muy aislado, ¿no? O sea, que realmente buscan la conexión también, el proyectar y tener una retroalimentación muy curada, ¿no?
chicas. Y a ver, un poquito, ¿qué nos pueden contar acerca de su historia musical, la trayectoria musical que han tenido? Pues recientemente realmente que estoy estudiando música. Entré a la Escuela de Música del Estado de Baja California Sur el año antepasado, bueno, finales del año antepasado. Entonces ya tengo como un año. Estoy tomando clases de canto, de guitarra, de batería, llevo algo de solfeo, apreciación musical. Estoy aprendiendo bastante. Incluso estuve también un tiempo estudiando en el Centro Municipal de las Artes. Tomé clases también de canto y de piano. Y en el Centro Cultural Casa Sol tomé clases de bajo. Entonces, ahorita es mi momento de estudio y aprender. Yo pues... bueno, realmente yo aprendí, yo soy cantante y bajista. Y yo aprendí, bueno, mi mamá me enseñó a cantar, ella es cantante profesional. Y mi papá me enseñó a tocar el bajo, me enseñó a leer partituras un poquito y de ahí le agarré la música. Desde chica es que lo practico. Bueno, hablando un poquito más sobre la banda, ¿qué concepto trae? Cuéntenos. Pues traemos como un concepto así como glam rock, estilo visual, pero ya en sonido es como más grunchero y un rock alternativo, así. Sí, queremos como que también traer eso un poquito a escena, también lo visual, que es muy importante a la hora de dar show, porque para nosotras pues o sea, disfrutamos la parte de tocar las rolas, las canciones, pero también disfrutamos mucho esa parte de pues todo el glamour que trae el rock de la mano con la música. ¿Y qué nos pueden contar acerca de la baterista? Pues apenas está integrando la banda, es una chica muy energética, se le da muy natural los ritmos, es muy versátil, tiene un súper estilazo, o sea, es muy buen elemento que va a entrar a la banda. Sí, yo también ya la conocí y pues es una chavita súper joven, guapa, bonita y aparte talentosa y apasionada por la música, igual que nosotras. Y es mi hermana. Siguientes shows, ¿dónde las podemos escuchar? ¿Dónde las podemos ir a buscar? A ver. De momento, yo creo que en Capuchino vamos a estar presentándonos seguido en el Open Stage y de igual forma en el Bar de Cortés en los Open Mic. Entonces, para iniciar, ya más adelante buscaremos fechas en algún evento. En los fest que luego se organizan acá en el Malecón. Ahorita creo que es muy pronto para el Beer Fest, pero hubiera estado chido, así como cositas así. Redes. Sí, redes, tenemos ya nuestra página nuestro perfil de Instagram. Nos pueden encontrar como The Noise of Sirens, _noise_sirens. Creo que sí. Bueno, pues me imagino por ahí van a estar lanzando los futuros eventos, ahí las podemos encontrar si quieren saber más acerca de esta banda. Esas son sus redes, los próximos eventos a los que posiblemente estén. Disappointed with my life, and I took 17. Where's my
I get I don't even know where to start. Y chicas, muchísimas gracias por compartir todo esto. Muchas gracias por la oportunidad, por la entrevista. La verdad, estamos halagadas, emocionadas, estamos felices. Incrédulas, estupefactas. No lo podemos creer. Pues bien, esa fue la última. Ya nos despedimos. Esta fue la última. Al menos que si quieran otra, pues nos la aventamos, ¿ok?
las sombras, donde nos acompañaron The Noise of Sirens. desde la Catrina Audiovisual. Everyone knows about it. From the Queen of England to the House of Hell. And if I kiss you coming back my way, I'm gonna save it to you. And I don't want you want to get, but that's what I'll do. I'm gonna wish you joy, far from the struggle forevermore. I'm gonna walk the stride, make a sweat river out of every boy. And I'm bleeding, and I'm bleeding all the words are gonna be from me, and I won't speak no more. Muchas gracias. Nosotras somos The Noise of Sirens.